manteng buat poma. Ne pegleh kalang lekang baaso. Ne lili sampo rata anggota. Dari ulai pun sampo ugaki. Poma pesuci anu bandua. Dan ne uat tubuh anu bohate. Ia mata hile melumba-lumba. Hasan ngan Hussein adu ngan ado. Gumiang bunda dro tijoh imata. Hussein leyohnya tumanyong menong. Pakon bunda dro nero imata. Yang kabarokon tumano kamu. Hantom laganyo poma berduka. Coba bunda dro pegah bak kamu. Pakon jut menong gundah gulana. Bunda nejawab anak bohate. Singo hanale poma ngon gata. Sang wate lain anak lon tande. Menan dalam se lemah rahsia. Ulun anak dro sang kata wamate. Sayang bukan le bandua gata. Gata manteng cut anu bohate. Hana sidole urung usaha. Saudara ulun Bandung katan le. Kabeh mucre ngondonya pana. Sabab keenam rod muhad lon pike. Mumang lam ulai. Hana hidrot he ya padu bawa. Hasan ngan Hussein tudeng bak bate. Nu cok nu pangke nu com ngan nuwa. Anu bohate banta mutua. Ingat ke Allah bandua gata. Tapubut suruh pujuh tegah. Bek sagai ubah wasiat bak koma. Nucok le ane pee bak tempat. Uro katrohat buka puasa. Nusuk telekom sembahyang maghrib. Sunat ngan wajib rijang hanabla. Oh tuluh salum tamong lam wirid. Bungong ngon support jut ketika. Bungong ngon support jut ketika. Tasbih ngan tahmid baca selawat. Hana tom luput sabe gereja. Suluh yang akhir sabe ne budak. Oh tuluh subuh. Le macam nuba. Nubut Al-Quran selawat sungguh. Zikir pih nubuh bermacam rupa. Lage ban nuyu le Rasulullah. Hana nu ubah tip ketika. Tengah mezikir ne sebut Allah. Lam muraqabah atuh musalla. Bulan Ramadan malam 12. Tekedir Allah katruh ketika. Katruh bak wate lage gebudah. Le Rasulullah yo sabuh masa. Tengah lamirit. Jika sakit ngon tiba-tiba. Ne penyum tubuh ne sakit. Ne pusat wirid dalam musalla. Selawat pilih mutamah sakit. Fatimah wirid dengan anu nda. Gu tahu anu masanya lega. Katro musapat kenan bandua. Nukun ba anu saja niu cepet. Bunda tuh sakit. Bijeh mata. Ulun anu dro malamnyo waput. Gata manteng cut lun pupon tema. Gata ubit hat poma hanale. Anu bohate ka menan kada.
Bak rahmat Allah ulun gepanggil. Bak susah hati bijih mata. Gata lun pejo ban hukum Allah. Taduk ngan ayah siat dang raya. Rahasia bak lun Bandung kalumah. Ya Rasulullah buno nuduka. Pegah bak lun kajut mekemah. Janji bak Allah katroh kutika. Ulun nejak tuang le Rasulullah. Hanjut tak ubah siklek mata. Ulun kubah siat. Menan amanat Saidil Ambiya. Gata ngon ayah lun kubah siat. Turut nasihat bak wasiat koma. Bek le bela selawat ke Rasulullah. Bundangan ayah bela tat doa. Gata ane lonjok ba Allah. Dang mutuah ta setot koma. Ban dengar tuto ba ibu. Masanya laju metamah buka. Buno yo support pi kandu tiga. Bak wate mano maghrib rap tuka. Wahai bunda pakri bohate. So hiro tan le kamu bandua. Tan le bunda hana musampe. Anu jut bahle tiga tabuka. Tan le bunda hana so hiro. Dakna ayah dro pane na sama. Karena ayah lupa tiap urau. Sebulan hega nekalan rupa. En bandua gata. Bek tagala tudunya zalim. Sabar nalain yang bro bahagia. Dandang jitawo sampo ba Allah. Ya Rasulullah pi dupreh gata. Dunia pananyo bacut baedah. Hanpu tad lepas ke jita hawa. Nanggro bahagia ke hamba Allah. Ngon Rasulullah tamang surga. Kawa puat lon anak mutua. Sajangan ayah kumano bunda. Gata uat tubuh pusuci baga. Sigra bupantah bek tepreh gula. Gata anak jero lon kebahsian. Menan amanat Saidil Ambiya. Gata ngon ayah lon kebahsian. Turut nasihat. Ban wasiat koma. Bela selawat ke Rasulullah. Undangan ayah. Bela tak doa. Gata anak lon jok ba Allah. Dang mutua tak setor koma. Ban dengar kuto ba ibu. Masanya laju Fatimah ruha. Dino yo support pi kaldu siga. Ba wate mano maghrib rap kita. Wahai bunda patri bohate. Sohiro tande kamu bandua. Tande bunda hana mesampe. Ada jut bahle siga tabuka. Tande bunda hana sohiro. Dakna ayah dro pane na sama. Karena ayah lupah tiap uro. Si bulun hega ne kalon rupa. Pajo bu bunga katroh tiap uro. Di dalam dua dro makanan gohna. Ban dengar anu